Tiga toyachake korwa ase ebunge ya Bonchari, abwo ase abarai ao ao baikerana ase ensemo ya Itierio ase omoyega bw'okomoenia omworokia Nyagosira Lorna Nyanchama ase korende siasa chitatigwa magega korwa ase abarai abwo. Omoriki oito Stephen Ndemo nabwo atorobotirwe ase enchera y'oboime. Washukuru sana walimu, mmefanya kazi nzuri. Yes. Ase omoyega oyio bw'amatanga ensemo ya Itierio, nigo abasani na eamate baikerana komoa amasikani y'omweri omwalimu nyagosira Lorna Nyanchama goetera chinkwana na amatera y'okoremi. Shida za dunia zimetukatisha tamaa. Ase esabari ya Lona arenge omorwaire mpaka aikete agocha gosira, nabo twarenge amo rituko ase rituko kobwatia ngaki naki aikire. Togoaka chisimi kera rituko, gochia ase Ben na Jack korora naki Lona agendererete. Lona nomonto obwate omokia sana, obwate oboremereria obonene, oria okwerwanerera, lakini bono Nyasae omorangeri ochiire. Nonya igo, chikonu chia siasa nchianyara kobugigwa ensemo eyio, abwo ase abaroneri b'ebirogo ime chiwodi chia Bonchari na ebunge eyio banyara kwegerera eganga yabo. Natenerete obojumbe ase omwaka oeta ase by election, nkaba namba eyemo ase ebiama ebike. Bono inche nkoboria chikura chia oborai bwa Bonchari obwa MP goetera ase ODM. Bono naintwe totagete iga, omonto okoboria obogavana goika Bonchari naintwe tonyore eshare tomanye korua ekura eyio, ntori gochi konyerwa bosa. Charles Onchoke okorigia obochumbe bwa Bonchari nanyara koira eira yokoreta amagenderero na ogoonchoreria. Naende ntobwate okoregwa gwe chisemi chinke, ntobwate okoregwa mache taiyo, ntobwate okoregwa chintari chiaito nchibwati mariogo, ntobwate okoregwa abaroka baichoire mbari gokonya, ntobwate chintakana chinyinge, ntobwate abana youth abange batobwati chigasi, ayio onsi tonya kobeka amo tobekane na abanchari bonsi tobe riboa erimo, tobeke emepango yogokonya obokong'u. Nebirero sana ng'a mpaka bono Banafunzi baito mbaranyore bursary. This is a chance for Bonchari to redeem itself. Abanchari baminto, nkobasaba ase amaabera amanene, ogoikania kw'obonene, ng'akire iga iga ne chinsanchi ndamborete amaboko ane, ng'anchere ng'a ribaga mbereke, nsabera ng'a ribaga eri risinini nyare gokora egasi eye nainwe, toimokie Bonchari yaito igoro. Amatuko emia eyemo emerongo ene nane naratigaire goika ase ogochoria obonene, ase bono baria bonsi bakorigia ebirogo ime ye chinsemo ao ao banyarire gwesokia na gwesora nabaki chikura, bweneki buna ngosanga bare nabarabwo na kwemanyekani ase bare. Inkoripoti egesanini kia DCTV korwa iga ase ensemo ya Itierio, Bonchari Constituency, erieta riane Ndemo Steven. Mbuya mono omoriki oito Ndemo Steven ase oroboti orwo.